Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗршывӑн тӗп прокурор ҫумӗпе те тӗл пулчӗ. Сергей Зайцевпа Михаил Игнатьев влаҫ органӗсемпе право хуралӗн ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Ҫӗршыври тӗп прокурор ҫумӗпе республика Пуҫлӑхӗ ӗнер Муркашпа Етӗрне районӗсене ҫитсе килчӗҫ. Халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗҫ. Хӑшне-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ, чылайӑшне вара тишкермелӗх пур-ха. Муниципалитетра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене малашне видеоҫыхӑну мелӗпе те пӑхса тухӗҫ. Паянхи тӗл пулура ӗҫ укҫин парӑмне те тишкерчӗҫ. Чи пысӑк парӑм виҫи Чӑвашавтотранс предприятин. Суд малтан заводра ӗҫлекенсен умӗнче пухӑннӑ кивҫене парса татма сӗнет. Ун хыҫҫӑн ытти парӑмсене саплаштарасси пирки шутламалла. Ку ӗҫ йӗркине малашне те усӑ курма сӗнчӗ ҫӗршыври тӗп прокурор ҫумӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха хумхантаракан ыйтусене прокуратура ӗҫченӗсем пысӑк тимлӗх уйӑрса пулӑшасса шанатӑп терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.